Salmo 3 Salmo di Davide Quando fuggì dal volto di Assalone, suo figlio nel deserto Signore, perché si sono moltiplicati i miei oppressori? Molti insorgono contro di me, molti dicono all'anima mia, non c'è salvezza per lui, nel suo Dio. Ma sei tu, Signore, che accogli la mia gloria e colui che innalza il mio capo. Con la mia voce ho gridato al Signore e dal suo monte santo mi ha esaudito. Io mi sono coricato e addormentato, mi sono destato perché il Signore mi sosterà. Non temerò, miriati di popolo che intorno mi assalgono. Sorgi, Signore, salvami, Dio mio, perché tu hai castigato quanti mi avversano in vano, i denti dei peccatori hai spezzato. Del Signore la salvezza e sul tuo popolo la tua benedizione. Gloria al Padre e al Figlio e al Santo Spirito, e ora e sempre e nei secoli dei secoli. Amin. Assalamualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualualual e sempre in secoli dei secoli. Amin.